Akaruuru aka kabaire kari ak'okuteerwa eizooba rya nyimwebazyo kwonka ahabw'obutaikirizana tikateirwe. Enshonga ahabw'enki mukuru w'akakiiko k'eby'oburuuru aka NRM Dokita Tanga Odoi hamwe n'ab'ebyokwerinda baakyera kubitamu enkaito kuza omu mwanya ogu. Arikuhwerwaho ab'ebyokwerinda Dokita Tanga Odoi yaahwera abantu aba okuteera akaruuru bwanyima y'okubashoboorora engyenderwaho. The party was formed by the leader Yoweri Museveni. Party yaitu ninga ekibiina kyaitu kikateerwaho omukuru It's for w'eihanga all of President us. Museveni n'ekyaitu I'm from twena. Tororo. Ogu naruga Tororo. But I'm the chairman of NRM Electoral Commission in Uganda. Kwonka niwe okwebembera NRM ya Uganda yoona omu kuteeza akaruru. You think Banyankole were not there? Iwe nimuteekateeka ngu Abanyankole bakaba Why didn't he batariho? pick a Munyankole to do the job? Ahabw'enki batarihiremu Omunyankole kuba niwe obaaha omurimo? Because he wants all of us. Ahabw'okuba naatwetenga twena. Akaruru kagyenda gye kandi abahagizi bangye nimbasiima babaasa kumpereza akaruuru. Nimbasiima munonga ntaine bugarukiro ahabw'okuba bambereireho omuri buri mbeera yoona. Omu kisanja kyangye eki ndaganiise kukorera abantu b'enyima, abakazi na munonga itwe kutandikira ahansi kugira ngu naitwe tukagira ahu twahika. Na munonga kuteeka omu nkora puroguraamu za gavumenti ezigyendereire kuhwera abakazi nkaitwe. Bwanyima, Dokita Tanga Odoi yaagiraho orukiiko rw'abanyamakuru aha kitebe kya NRM aha omuri Mbarara. All coordinators of regions where alteration of result took place must forward those reports latest Monday and we are going to remove those registrars. Aha nshobe eziri omu nkarara z'abateezi b'akaruuru, Dokita Tanga Odoi naagira ngu nk'ekibiina n'ekintu eki bariyo nibarwanisa. There's that mindset that with me I've been in NRM since 1986 therefore obviously I must appear in the register. That is poor mindset. Omugani makuru, eriizooba abatuura ba Rwebishekye omuri Rutooma Kashari omu disiturikiti ya Mbarara akaruuru k'okutoorana mukuru w'entebe y'okubanza baakateerera aha mbundu. Banyeta Atwine Gideon OC wa Rutooma. Ekyatureeta n'obuteeka. Mwanyetegyereza? Akaruru aka kabaire aka nyimwazi okunywamu akazira. Mbwenu eriizooba nitushaba obuteeka ekyo kikore ki? Kihwe. Kemirembe Margaret, Kemishago Dinah, Kemiyonga Jane, Kenjara Joy, Kenyangi Regina. Akaruuru aka kateirwe eizooba rya nyimwebazyo kwonka ahabw'obutaikirizana ahagati y'ababaire betsimbireho, akaruuru aka kashaziibwemu kandi abeebembezi ba disiturikiti nibo baakateeza ahagati y'eby'okwerinda by'amaani. Ahi byahwera, Laban atwijukire yaihayo oburuuru 404 arikusinga mukanyinarumi Jessica Rukundo obaire atwireho kandi ogu yaihayo oburuuru 106 bwonka. Rukundo Jessica yaihayo oburuuru 106, 106. Then omwami ogu nibamweta aine oburuuru 404. Mbe nyesimbire na mukanya kurumi yangye kwonka nayanga namusinga. Atuura na sitampu egyeremeire mbwenu hati ahari oru namusingira kimwe munonga. Amaani obaire oriho yaatuhakanisa, kwonka eizooba eri twamworeka omushana, twamugambira ngu waasingwa na muranga yaareeba twateerwa enjura, twayihayo ahabw'akaruuru ka Laban kandi twakasinga. Okwetooroora eihanga ryona, ebyaro 400 nibyo byagarukamu kuteera akaruuru aka ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe. Ahabwa TV West, ndi Elly Akiza na Evans Taremwa.